Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'na kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian yang masih sabar duduk sejenak untuk membincangkan nota yang terbengkalai ya 2 hari yang lalu tentang doa istighfar 12 dalam 1. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Masing-masing doa itu ada kelebihannya ya. Sayyidul istighfar kelebihannya karena dibaca oleh setiap orang ya. Doa ini Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Doa ini menjawab pertanyaan sahabat Rasulullah SAW. Rasulullah menanya ataupun Rasulullah ditanya oleh para sahabat. Kata sahabat, kaifa nastaghfiru ya Rasulullah? Macam mana baiknya beristighfar ya Rasulullah? Kata sahabat. Lalu Rasulullah mengajar, qulu Allahumma ighfir lana warhamna sampai akhir. Kata baginda, bacalah Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bila disemak ternyata ada 12 hikmah yang terdapat dalam istighfar yang pendek ini. Sebelumnya kita baca 3 kali dulu ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Antara yang 12 pertama dalam istighfar ini ada Allahumma ighfir lana. Ada memohon maghfirah keampunan. Yang kedua memohon rahmat warhamna. Meminta maghfirah keampunan, meminta rahmat. Rahmat itu luas sekali ya. Rahmat itu luar. Kalau nak dibacakan, nak bicarakan mungkin 2 hari 3 hari tak habis membicarakan rahmat Allah. Yang ketiga memohon taubat agar kita diterima taubat. Tub alaina. Ketiga tu ya. Keempat mengandung mengandung pujian dan sanjungan kepada Allah. Innaka antat tawwabur rahim. Kita menyanjung Allah dengan sifatnya Tawwab, dengan sifatnya Rahim. Maha penerima taubat lagi Maha Rahim. Seterusnya seperti yang dikatakan tadi, inilah yang pernah diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat baginda waktu sahabat bertanya. Artinya sangat penting ya. Seterusnya poin nomor 5 seperti yang dikatakan tadi juga, inilah teks ataupun nas istighfar yang diterima sahabat daripada Rasulullah SAW. Karena mudah dibaca, sangat mudah dibaca. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Pendek ya, mudah dibaca. Yang ketujuh, patutnya kita ajarkan kepada anak, istri, ahli keluarga, seperti yang dikatakan oleh Luqman Al-Hakim dalam wasiat beliau. Katanya kalau kamu duduk dengan anak istri di depan hidangan, katanya bacalah istighfar dulu sebelum makan, katanya. Cantik sekali kalau dibudayakan ini ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nanti bila anak dan ahli keluarga membacanya, mengamalkannya setelah kita terbaring di liang lahat, inilah termasuk amal saleh yang tidak putus pahalanya insyaallah. Yang ke-8 sudah terbukti dan teruji
Seperti yang dikatakan sebelum ini pernah juga ya, ada orang yang mengadukan perihal sahabatnya, sahabat di pejabat. Pernah ada sahabat mengadu, katanya Ustadz, katanya saya di pejabat ada staf itu yang kalau bercakap suka melukai hati orang, jarang percakapannya yang tidak melukai hati orang. Jadi sahabat-sahabat di pejabat gelisah dengan orang ini. Macam mana caranya Ustadz, katanya. Kata yang bertanya ini, orangnya masih hidup sekarang ya. Kata saya, siapa namanya? Katanya Fulan bin Fulan. Ayolah kita istighfarkan. Kami istighfarkan, ketua jabatannya mengistighfarkan, stafnya di pejabat mengistighfarkan, amba juga turut mengistighfarkan. Kami beristighfar untuk orang itu selama 2 minggu. Subhanallah, selama 2 minggu. Dan kaedah merawat orang yang bermasalah dengan istighfar ini memang ada dalam Islam ya. Contohnya kalau adalah anak yang malas sholat, mudah-mudahan tidak malas ya, patutnya diistighfarkan dia. Ayah dan ibu mengistighfarkan anaknya. Malas baca Quran, malas belajar, nah, kita karena beristighfar, ini sesuai sekali dia punya istighfarnya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Jemaah yang mengadu tadi, setelah kami beristighfar selama 2 minggu, melaporkan, katanya alhamdulillah Ustaz, katanya sekarang orang itu sudah baik, tidak lagi macam dulu. Inilah terbukti ya, diamalkan oleh jemaah yang ingin membantu sahabat mereka agar kembali ke jalan ketaatan. Ternyata istighfar ini sangat mujarab dan berkesan. Kalau ada orang bermasalah di kalangan keluarga, di kalangan sahabat andai, jangan disebut-sebut. Ini pesan Sayyidina Umar nih. Kalau kita ingat lagi, pernah ada di zaman Sayyidina Umar, waktu Sayyidina Umar melawat ke negeri Syam ya, dia ada kehilangan jamaah yang biasanya dilihat kalau Sayyidina Umar pergi ke Syam, biasanya ada jemaah yang selalu terlihat oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kali ini Umar pergi melawat ke Syam, tidak ada orang itu. Ini hebatnya Umar ya, hebatnya Umar bin Khattab. Kemana dia pergi dikenal orang. Kalau ada yang tak nampak mukanya ditanyanya, Fulan bin Fulan mana? Kata Umar bin Khattab, Khalifah menanya rakyat biasa. Laporan jemaah, wahai Amirul Mukminin, katanya orang itu sekarang tidak pernah muncul lagi karena hari-hari mabuk. Kata Umar, oke, ayo kita istighfarkan. Ayo kita istighfarkan. Dalam beristighfar, Umar menulis sepucuk surat pendek, macam memo lah ya, ayat surah Ghafir 1, 2 dan 3. Itu saja isi suratnya. Kalau kita perhatikan, subhanallah, halaman 467 ayat 1, 2 dan 3 surah Ghafir. Di samping beristighfar, Umar membuat surat pendek, isinya hanya 3 ayat pertama surah Ghafir. Kemudian sign di bawah, tidak ada cakap apa-apa. Apa ayat ini? Nah, ayat ini patut dihafal nih ya. Ini juga ayat yang untuk menjinakkan hati orang yang liar, menjinakkan hati orang yang liar, mengobat hati yang sakit. Bagi yang buka Quran boleh baca ya, halaman 467 ayat 1, 2 dan 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Ghafiriz dzambi wa qabilit taubi syadidil iqabi dzit taul. La ilaha illahu ilaihil masir. Allahumma ighfir lana warhamna ya Rabb. Surahnya nama surah Ghafir ya, surah Allah Maha Pengampun. Inilah yang ditulis Umar dalam suratnya. Kemudian Umar berpesan kepada orang yang bawa surat, tolong serahkan surat saya ini waktu orang itu tidak mabuk, waktu dia sedar, serahkan surat ini.
Kalau waktu mabuk tidak ada gunanya ya, dibuangnya nanti. Lalu di samping Sayyidina Umar beristighfar dengan jamaah, dia ada antar message. Ternyata sangat mempan sekali. Orang itu menangis membaca surat itu. Menangis dia, sedar dia. Karena ayat tadi bila kita baca memang menyentuh ya. Memang menyentuh. Patutnya termasuk ayat asas nih. Ayat asas dalam kita mengharungi lautan kehidupan ni ya. Hamim, Allah yang maha mengetahui maksudnya. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Al-Quran ini, kitabullah ini turunnya dari sisi Allah yang maha gagah lagi maha tahu. Quran ini kitabullah, Allah yang maha gagah maha tahu. Jangan tak diambil berat. Quran ini untuk panduan kita ini dari Allah yang aziz, yang maha gagah perkasa, al-alim yang maha tahu. Allah lebih tahu apa keperluan manusia, dikasihnya Al-Quran. Kalau manusia itu sadar akan status dirinya, dia mau berinteraksi dengan Al-Quran. Di antara sifat Allah juga dalam ayat 3, ghafiriz dzamb, Allah mengampun segala dosa. Jadi minta ampun kepada Allah ya. Mintakan keampunan bagi sahabat yang bermasalah, bagi jemaah yang bermasalah, bagi ahli keluarga yang bermasalah. Itu jalannya, jalan keluarnya. Wa qabilit taub, Allah penerima taubat. Syadidil iqab, kejam siksaannya kalau tidak minta ampun. Kalau orang itu buat dosa, tidak minta ampun, tunggulah iqabnya. Termasuk COVID-19 ya, ini iqabullah. Ini iqab. Allah mengajar umat manusia dengan wabak yang merisaukan dunia. Syadidil iqab, dahsyat siksaannya. Buat dosa tak taubat. Apalagi sekarang ya, orang sekarang tak takut buat dosa, hari-hari buat dosa. Media dosa ada di ujung jari depan mata. La ilaha illallah. Zid taul, Allah itu luas limpah kurnianya. La ilaha illahu, tiada ilah selain Allah. La ilaha illallah, ilaihil masir. Semua kita akan kembali kepada Allah. Ingatlah, inilah isinya. Bila dibaca oleh pemuda yang mabuk tadi, nangis dia membacanya. Hebatnya Allah ini, kasih sayang Allah, keampunan Allah, rahmat Allah, siksaan Allah. Kalau aku minta ampun, Allah akan memberi keampunan. Kalau aku tidak minta ampun, aku akan menerima risiko yang berat. Syadidil iqab, azab yang berat. Lalu menangis dia. Jadi istighfar yang ada di sini pun boleh juga digunakan ya. Tapi dalam cerita itu tidak disebut nas istighfarnya. Cuma waktu sahabat bertanya kepada Rasulullah, baca mana sebaiknya beristighfar, inilah jawaban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya mengandungi dan memenuhi message himbauan Quran, sila rujuk surat Muhammad ayat 19. Dalam surah Muhammad ada perintah untuk mengistighfarkan orang beriman lelaki, beriman perempuan. Sesuai istighfar ini untuk kita gunakan ya. Kita setiap umat mukmin, setiap umat beriman, setiap umat Islam disuruh mengistighfarkan al-mu'minina wal mu'minat. Halaman 508 ayat 19. Surah Muhammad halaman 508. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Wastaghfir li dzambik, mintalah keampunan kepada Allah bagi dosa yang engkau lakukan. Walil mu'minin, mintalah keampunan bagi orang beriman. Walil mu'minat. Jadi lafaz istighfar ini sesuai sekali. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Kita niatkan untuk mukminin dan mukminat. Mendapat amin malaikat jika Anda memohon maghfirah, rahmat dan taubat bagi insan tertentu pilihan Anda. Kalau kita beristighfar untuk istri, suami pergi ke masjid, dibacanya istighfar ini untuk istrinya, untuk ahli keluarganya, malaikat mengaminkan doanya. Istighfar lain juga ya, bukan ini saja ya. Ini untuk contoh yang terdekat lah. Ataupun patutnya bila suami pergi ke masjid, istri yang tidak ke masjid, patutnya solat tepat di awal waktu, lepas solat atau sebelum solat, diaturkan dia beristighfar untuk suaminya, untuk anak-anaknya, supaya diaminkan oleh malaikat. Jalan pintas untuk mendapatkan pulangan yang berganda dalam masa singkat. Kalau kita beristighfar untuk orang lain, untuk ahli jemaat Masjid Salihin, kita beristighfar, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Insyaallah Allah akan menilai apa yang kita niatkan. Jadi jalan singkat untuk meraih pulangan yang berganda. Kemudian poin 12 ya, bersifat syumul. Istighfar ini syumul, menyeluruh, boleh diniatkan untuk ibu bapa, anak istri, sahabat andai, jemaah, bahkan untuk seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam biiznillah. Bila kita start beristighfar, kita niatkanlah untuk diriku, untuk keluarga, untuk adik-beradik. Niatkan ya. Kalau ada masanya disebut satu persatu lagi bagus. Mungkin seminggu sekali kah sebut adik-beradik. Sebut ya Allah. Sebut kawan dia, bersaudara kandung atau paiparannya, ataupun sahabat andai disebut. Kemudian baru dibaca istighfar ini, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Jadikanlah amalan ya. Banyak sahabat yang selalu berjumpa Ustaz, katanya istighfar itu sangat mujarab sekali, saya sudah amalkan katanya. Ramai sama jamaah yang suka istighfar ini ya. Untuk penutup kita baca 3 kali lagi. Allah ini niatkan untuk diri, untuk pasangan hidup, untuk ahli keluarga, untuk sanak saudara, untuk rakyat ke bawah duli, untuk umat Islam, untuk orang beriman yang masih hidup, yang sudah meninggal. Kita niatkan ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita ya. Dan doa istighfar ini sangat cantik juga kalau dibaca waktu sujud dalam salat. Subhana rabbil a'la wa bihamdih, subhana rabbil a'la wa bihamdih, subhana rabbil a'la wa bihamdih, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tadi sebelum salat kita pasang niat dah. Sebelum salat kita sudah pasang niat, nanti waktu sujud saya akan beristighfar ya Allah untuk fulan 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 dan fulan. Nanti waktu sujud dibaca ya, untuk istriku, untuk suamiku, untuk mak bapakku, datuk nenekku dan lain sebagainya. Dan diamalkan juga kalau ada masa yang senggang, balik dari masjid, nak balik ke rumah, beristighfar. Orang yang rajin beristighfar, orang yang ditakuti iblis. Zikir yang sangat susah iblis mendengarnya. Iblis itu jadi lemah, jadi pingsan, jadi kapisan, adalah istighfar. Kata iblis, anak Adam itu bila mereka beristighfar, saya lemah katanya. Saya lemah. Mudah-mudahan kita selalu membaca istighfar sebanyak-banyaknya, apalagi di negara zikir ya. Zikir yang penting di antara zikir yang banyak adalah istighfar ya. Istighfarlah yang diajar kepada Rasulullah dalam wahyu, dalam surah yang terakhir turun. Ingat apa surah yang terakhir turun? Surah An-Nasr. Surah terakhir turun surah An-Nasr. Ayo kita baca sama-sama. Iza ja'a nasrullahi wal fatah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ja'a nasrullahi wal fatah
wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wastaghfir, beristighfarlah. Ini perintah Allah kepada Nabi, perintah kepada pengikut Nabi Muhammad juga, perintah kepada Rasulullah SAW, perintah kepada umat Rasulullah SAW. Wastaghfirhu, ini ayat yang terakhir turun, surah yang terakhir turun, bukan ayat ya, ayat ada lagi. Surah yang terakhir turun setelah turunnya surah An-Nasr. Usia baginda ada sekitar 2 bulan lagi, 2 bulan ke 3 bulan. Dan baginda tahu bahwa surah ini menyatakan ajalnya sudah dekat. Sahabat pun tahu. Lalu apa yang dibuat oleh baginda? Baginda menukar bacaan rukuk dan sujud, mencantumkan istighfar dalam bacaan rukuk dan sujud. Apa bacaannya? Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Ada Allah maghfirlinya dibaca waktu sujud dan rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Kita tadi boleh juga cantum dengan ini ya. Kalau yang dibaca baginda itu hanya untuk diri saja, Allahumma ighfirli. Kalau ini untuk menyeluruh, jadi banyak pilihan ya. Yang penting perintah beristighfar, perintah yang terakhir sekali terdapat dalam surah yang terakhir turun, perintah kepada Rasulullah SAW, wastaghfirhu fasabbih, perintah bertasbih subhanallah, bihamdi rabbik, perintah bertahmid alhamdulillah, wastaghfirhu, perintah beristighfar Allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Ada ketiga-tiganya di dalam ya, terdapat dalam hadis sahih. Inilah cara Rasulullah mendidik kita ini agar kita banyak beristighfar di waktu rukuk dan sujud, ikut bacaan Rasulullah SAW, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Kemudian bila kita semak istighfar baginda dalam rukuk banyak lagi. Ini yang paling pendeknya. Ada lagi dalam hadis sahih Muslim, baginda beristighfar, Allahumma ighfirli zambi kullah dikkahu wa jillah wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Ya Allah, ampunlah dosaku semuanya, dosa besar dan kecil, dosa terang-terangan dan tersembunyi, dosa awal dan akhir, dosa yang terbuka dan dosa yang tersembunyi. Allahumma ighfirli zambi kullah dikkahu wa jillah wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Cantik sekali ya. Mudah-mudahan kita akan bincang lagi dalam pertemuan berikutnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Baca sama-sama ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa ardina warda 'anna ya karim. Allahumma ihfaz sultana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimina wan nas ajma'in. Allahumma ihfazna min kulli su', Allahumma ihfazna min kulli makruh, fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma ihfazna jami'an fil hali wal ma'al. Ya aziz ya muta'al, ya aziz ya muta'al, ya aziz ya muta'al. Uktub lana kullal khair wa hayyi' lana kullal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Waltuf bina fima جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل عسير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.